Con la agrupación de danzas infantiles y juveniles Cinco Águilas Blancas comienza la velada cultural que hemos preparado para ustedes. El anfiteatro Camoyedo, esta enorme ánfora de barro que sirve de escenario para nuestra presentación, se erige como un homenaje a los hombres y mujeres de esta zona andina, que con sus manos, la arcilla, la creatividad y el trabajo realizan piezas de artesanía como recuerdo de lo que alguna vez fueron los utensilios de nuestros antecesores, forjadores de nuestra patria y de nuestra identidad. Se convierte en caricia de tiernas creaciones para aunarse al talento de un poeta que quiere escudriñar en las distancias y en lo más remoto. Don Tulio Febres Cordero, merideño como su Sierra Nevada, como el aire paramero, con palabras que parecen violetas de un ramillete encendido de colores y de significados claros y sencillos, vierte su erudición de viejas historias y de tradiciones, sus conocimientos de gran erudito lingüista, de culto profesor universitario, de orador de fino verbo, para explicar en lo más caro de la mitología primitiva de nuestros antepasados, cómo nacieron los picos coronados de blancura del hermoso paisaje andino. De vasta producción literaria, don Tulio Febres Cordero encontró en la modestia su mejor compañía para en su serena humildad renunciar a los honores. Aquí les traemos una estampa que le identifica y que es honra para las letras venezolanas. Las Cinco Águilas Blancas. Cinco águilas blancas volaban un día por el azul del firmamento. Cinco águilas enormes, cuyos cuerpos resplandecientes producían sombras errantes sobre los cerros y montañas. Venían del norte, venían del sur. La tradición indígena solo dice que las cinco águilas blancas vinieron del cielo estrellado en una época muy remota. Eran aquellos los días de Caribay, el genio de los bosques aromáticos, primera mujer entre los indios mirripuyes, habitantes del Ande empinado. Era hija del ardiente Sué y la pálida Chía, y remedaba el canto de los pájaros. Corría ligera sobre el césped como el agua cristalina, y jugaba como el viento con las flores y los árboles. Caribay vio volar por el cielo las enormes águilas blancas, cuyas plumas brillaban a la luz del sol como láminas de plata, y quiso adornar su coraza con tan raro y espléndido plumaje. Corrió sin descanso tras las sombras errantes que las aves dibujaban en el suelo. Salvó los profundos valles, subió a un monte y otro monte. Llegó, al fin fatigada, a la cumbre solitaria de las montañas andinas. Las pampas lejanas e inmensas se divisaban por un lado, y por el otro, una escala cíclopea, jaspeada de gris y esmeralda. La escala que forman los montes iba a morir en lontananza, bañada por la onda azul del Coquibacoa. Las águilas blancas se levantaron perpendicularmente sobre aquella altura hasta perderse en el espacio. No se dibujaron más sus sombras sobre la tierra. Entonces Caribay pasó de un risco a otro risco por las escarpadas sierras, regando el suelo con sus lágrimas.
invocó a Sué, el astro rey, y el viento se llevó sus voces. Las águilas se habían perdido de vista y el sol se hundía ya en el ocaso. Aterida de frío, volvió sus ojos al oriente e invocó a Chía, la pálida luna. Y al punto detúvose el viento para hacer silencio. Brillaron las estrellas y un vago resplandor en forma de semicírculo se dibujó en el horizonte. Caribay rompió el augusto silencio de los páramos con un grito de admiración. La luna había aparecido y en torno de ella volaban las cinco águilas blancas, refulgentes y fantásticas. Y en tanto que las águilas descendían majestuosamente, el genio de los bosques aromáticos, la India mitológica de los Andes, moduló dulcemente sobre la altura su selvático cantar. Las misteriosas aves revolotearon por encima de las crestas desnudas de la cordillera y se sentaron al fin, cada una sobre un risco, clavando sus garras en la viva roca, y se quedaron inmóviles, silenciosas, con las cabezas vueltas hacia el norte, extendidas las gigantescas alas en actitud de remontarse nuevamente al firmamento azul. Caribay quería adornar su coraza con aquel plumaje raro y espléndido, y corrió hacia ellas para arrancarles las codiciadas plumas, pero un frío glacial entumeció sus manos. Las águilas estaban petrificadas, convertidas en cinco masas enormes de hielo. Caribay da un grito de espanto y huye despavorida. Las águilas blancas eran un misterio, pero un misterio pavoroso. La luna se oscurece de pronto, golpea el huracán con siniestro ruido los desnudos peñascos, y las águilas blancas despiertan, erízanse furiosas, y a medida que sacuden sus monstruosas alas, el suelo se cubre de copos de nieve, y la montaña toda se engalana con el plumaje blanco. Y el resto, el delta, las islas y el mar, la tierra, la calle y la gente, el aire y el olvido, la vida y la muerte, que yo me muero en Venezuela. ¡Ay! Por la Guaira, a orilla de cualquier playa, y me maten por los Andes, y me entierren por Guayana, para perderme con tucanes, garzas y otros animales, y cenizas de los indios, y cenizas de los indios. Las horas de locas pasiones, con ella a orilla de un río. Las luces de casas vecinas, son cosas tan lindas que no se olvidan más. Más allá de la búsqueda, que entronca un camino sin fin. Me llevo al bolsillo mi destino, ya pasé morro voy, me voy diciendo adiós.